Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа кӑҫал пирӗн чаплӑ поэтӑмӑр Константин Иванов ҫуралнӑранпа та 130 ҫул ҫитнӗ. Икӗ юбилее халалласа Наци библиотеки Атӑл асамачӗ поэзи фестивальне ирттернӗ. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркеленӗ. Кун евӗр уявсене Раҫҫей халӑхӗсен культурисене упраса хӑварас тата ырӑ йӑласен витӗмӗсемпе пӗр-пӗрне пуянлатас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Кӑҫал инҫет мелӗпе йӗркеленӗ фестивале библиотекӑн YouTube-каналӗпе, интернетпа кӑтартнӑ. Пӗрле ятлӑ поэзи этючӗпе фестивале Елена Нарпипе Екатерина Якимова литература тӗпчевҫисем пуҫларӗҫ. Ертсе пыракансем сӗннипе хӑйсен сӑввисене Алтай, Ханты-Манси, Карелипе Мариэл, Мордовипе Якут, Кабарда-Балкарпа Чечен авторӗсем тухса каларӗҫ. Пирӗн республика ячӗпе Сементерпе Сарпи, Асаматпа Карягина ытти сӑвӑҫсем хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинче ирттернӗ калаҫура Анатолий Кипеч, Лидия Филиппова, Светлана Гордеева паян темле йывӑр пулсан та поэзи этем чунне сӑмах вӑйӗпе, шухӑш мелӗпе сиплеме пултарать терӗҫ. Дмитрий Воробьев поэт-философ ирттерекен мастер-класӗнче сӑмах сыпӑкӗсенчен пухакан анаграммӑсене тумалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш паллӑ ҫыравҫӑ Марина Карягина экран умне пухӑннисене поэзири палиндром жанрӗпе паллаштарчӗ. Юратса пӑрах, выҫса пурӑн, айлат, уҫ утрав, ака тута путрӗ хете, лӗп ансавах. Палиндром поэзин кӑткӑс тӗслӗхӗ. Сӑвӑ йӗркине пуҫӗнчен те вӗҫӗнчен те пӗр пек янрамалла ҫырма пурте пултараймаҫҫӗ. Карягина ку енӗпе ҫӑмӑл та ирӗклӗ ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитнӗ. Шутласа ларнипе кӑна сӑвӑ палиндром пулмасть. Кунта сӑвӑҫӑн чӑннипех те ирӗклӗ пулса поэзи туррипе калаҫмалла. Вара палиндром ӳнер япали пулса чаплӑ поэзи картине кӗме пултарать. Марина Карягина тӗрлӗ халӑх, ҫӗршыв фестивалӗсене тӑтӑшах хутшӑнать, пӗрре мар чаплӑ премисем тивӗҫнӗ. Вутра хӗрсе, шывра ҫунмалӑх ман халӑх вилӗмсӗр пулать. Ӳнер пире ҫӗнни уҫса кӑтартать, урӑх тӗнчене илсе ҫитерет. Ӳнерҫӗсем тӗнчене ахаль ҫын куҫӗпе мар, хӑйсен куҫӗпе кураҫҫӗ. Поэтсем те ҫавӑн пекех ӗҫре чи пӗлтерӗшли ӳнерпе килекене хӑвпа пӗрле ҫав урӑх тӗнчене илсе кӗресси. Унта ӑна санпа пӗрле лайӑх пулмалла, унта вӑл ача пек тӗлӗнсе ҫав тӗнчене курса ҫӳретӗр тет пирӗн паллӑ ӗҫтеш. Наци библиотеки Пӗтӗм Раҫҫейри Атӑл асамачӗ поэзи фестивальне хутшӑнакансене тав туса ҫитес ҫул та чаплӑ уява Чӑваш Енре ирттерессе шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов.